Mom, I don't call you mom, I call you mommy. I just want you to know that Queen, you call me baby. Baby will always be there for you. Mom, you're my life. Mom, you're my everything. Il luogo dove nasci e cresci è la tua terra, un posto speciale, un piccolo mondo perfetto, quello che vedi per primo e ami, ne conosci ogni suono, e ogni profumo, ogni cosa che parla il tuo stesso linguaggio e tu lo comprendi perché ti appartiene. È un mondo che ti protegge e ti rassicura. Ancora non sai che oltre l'orizzonte ci sono altri paesi, città, strade, fiumi. Molte cose non sapevo prima di iniziare il mio viaggio. Il mio nome è Dema Sissoko, vengo dal Mali. La mia città si chiama Nyanisra, un villaggio abitato da 50 famiglie. È situato nella regione di Kai. A circa 50 metri dal fiume Bakoy, uno dei più grandi fiumi della mia zona, abitava la mia famiglia. Bon, mi wadi wonde tangoto mi wasi mi nyaki trop. Ko watu mi wonno Libya mi nawna no. Mo horebde ko mi nawniri bon anda ton hay goto watam wallude dara. Joni na metti gona Libya mbiya anulda mawɓe pour hokkama ko nyawdira. Bon, mi nawna ɗon ma heyde lewru selani koni mawɗo goɗo gonɗon toon ari walli kam ha min mi selli ɗon mi wawi haalde bon basal moƴƴani quoi. La cosa più brutta che ho avuto in questo viaggio è problema, prima cosa, i soldi, perché mi mancavano i soldi, quindi e questa è la prima cosa che mi ricordo e quando pure dormivo alla gara non c'è posto per dormire, dormivo sotto le macchine e quindi è una cosa più brutta che mi ricordo. E pure quando ho lavorato in Niger ho avuto i soldi per poter attraversare il deserto. Da quando ho ripreso ancora per attraversare il deserto ho avuto una brutta notizia ancora. Era una cosa normale perché ci stava i terroristi che ci toglievano i soldi, che ci facevano le brutte torture e quindi ci hanno rapito e 2 giorni non riusciamo a fare niente, non sapevamo dove siamo, non sapevamo dove eravamo finiti pure perché eravamo in deserto, non si sa dove stai andando e quindi è una cosa molto brutta.
mi hanno tenuto una settimana, mi volevano far ritornare dietro e quindi per fortuna sono scappato da lì, sono arrivato in Libia. Mi sono recato nella capitale del Mali, Bamako, inseguito in Gao, una regione che si trova al nord del Mali, dove abbiamo preso un camione con 68 persone a bordo per avviarsi verso l'Algeria. Abbiamo attraversato per 3 giorni il deserto, perché erano 13 km a piedi, e mangiando qualche biscotto. Durante il tragitto abbiamo incontrato per ben 3 volte i terroristi, dove si obbligavano a pagare per poter attraversare il deserto. Nel caso non si fosse pagato, venivano fatte delle torture che molti hanno subito perdendo la vita. Donc an sere Niger désert kan an ye tagali daminɛ une semaine an bɛ désert kan. Désert in kan ani mɔgɔ jugu bɛ ka ɲɔgɔn ye. Ni wari t'an bolo yɔrɔ min u b'an bila punition na, u b'an bila punition na. Donc fo ni tuma dɔ la u bɛ ɲan ma yɔrɔ dɔ la, wari t'an bolo u b'an bugɔ yɔrɔ dɔ la. Donc an sere yɔrɔ dɔ la u y'an bila yɔrɔ dɔ kɔnɔ, an ma wari sara kɔni, n'o yɔrɔ la k'u b'an faga. A y'a sɔrɔ wari fitinin min b'an bolo an y'o bɛɛ di quoi, y'a ye an y'o wari bɛɛ di, u y'an bila ka bɔ. Donc an tagara u kɔni u bɛ k'an bugɔ dɔrɔn, bugɔli kɔni o kɛra an ta dan ye, bugɔli b'a la yɛrɛ de quoi, poste la u bɛ k'an bugɔ de. Donc an tɛmɛna n'o na, donc ka taga Libi dɔnda la, désert kan kɔni an seginna, bon mobili posé tuma bɛɛ an bɛ mobili posé, mobili bɛ se ka taga a bɛ kilo 1 ɲɔgɔnna kɛ, parce que yɔrɔ dɔw cɛncɛn ka ca, a bɛ se ka kilo 1 ɲɔgɔnna kɛ, an b'a tɔgɔ ka taa an sen na. Ya no, donc an sera Saba, Libi dɔnda la ko Saba. Ok, et arrivé au Niger, c'est comme ça, on essaie de rentrer en Libye, mais c'était la mort totale. Depuis ici né, ce que je n'ai jamais vu dans ma vie, j'ai vu ça dans le désert. Le désert, c'est un enfer total. Un enfer total. J'ai fait 1 semaine dans le désert. 1 semaine dans le désert. On ne mangeait pas. On ne mangeait même pas dans le désert. C'est-à-dire, il n'y a même pas un arbre où l'homme peut se reposer. Rien. J'ai vu les gens mourir. Si. J'ai vu aussi des Camerounais mourir. Plein d'hommes mourir. J'ai vu aussi les voitures qui ont eu des problèmes je pense que problème de pneus ou soit problème de moteur dans le désert. Il n'y a personne pour les secourir. Ils sont morts là-bas. Beaucoup. Il y a eu beaucoup de morts. Et nous, vraiment, on a eu la chance. Vraiment, on a eu la chance. Parce que c'était pas facile. C'était même pas facile. Chaque jour, le soleil te tape. Tu peux boire même 1 litre d'eau de suite. Dans 3 minutes encore, tu as besoin d'eau. Pourtant, il n'y a même pas d'eau. Vraiment, c'était difficile. Mais c'est depuis le bon Dieu. Et vraiment, enfin, Dieu a répondu ma prière. Dieu a répondu ma prière. Dieu m'a sauvé de cela. Et vraiment, je suis content
Je suis très très content. Voilà, ok, c'était mon message. Je vous remercie. Gracias. Bon, Aïcha fana ale fana ni kun man kɛnɛ bolo an bɛ na Aïcha fana ni kun man kɛnɛ sira la Aïcha bana ni 20 kun b'a la 6 ans fana 6 ans kun b'a la donc nɛnɛkili jabana kun b'a la kun bolo fana an nana an ka ɲɔgɔn bibili sen an nana. The desert, much suffering because if you have water, the water you have, when it's finished, you have to drink from your urine. The urine that you pass, that is what you have to drink. Many people drank urine in the desert. I myself, I also drank urine inside the desert. Many people were raped. Some girls in the same car with me, many were raped. And some guys, many of the guys, if you don't have money to pay inside the desert, the terrorists, it's either they seize your healers, the car, they will just leave you guys inside the desert, under the sun, under the rain, because there's no rain in the desert, under the sun, even in the cold. Many people, so many people died inside the desert. For me, I didn't experience any rape case in the desert for myself because my step-uncle that I was traveling with, he paid money for me. He settled for me. For me, I didn't experience, but some girls inside the same car with me, they experienced a lot of rape case. So even the boys, 2 boys died in my car, the car that I was in. The bad experience in the desert. Well, desert is not a place to be, because during our travel there is a point we got and we are loss of food, no water, no food. So and at the same time my children were hungry and crying. So when Junior is crying, one of the Libyan level, he came, he was asking, what is the problem? What is the problem? Okay. We said to him, they need water to drink. Instead of him to give them water, he decided to use the gun. You know what is gun? He used gun and hit Junior on his head. So since that time up to today, Junior normally bleed from nose. Even while sleeping, he'll be bleeding, blood from nose. Okay. Apart from that, before we get to Libya, our car got spoiled in the desert. Then we'll have to pass 2 days in the desert. No going, no coming back. We stay one place, no water, no food. I thought we were going to die. But at the end of the day, we'll survive it. But for me, I will not advise anybody to go through desert in anything. It's not a good way to follow. It's a very difficult way. Very difficult.
quando sono arrivato in Libia ho pagato un trafficante che mi aveva portato a Nalut, dove stava un mio amico, e poco prima di arrivare nella città lui mi ha consegnato alla polizia, dove ho passato 29 giorni in prigione. Ho passato il giorno più brutto della mia vita, vedendo ragazzi della mia età che mi frustravano sempre e dormivamo nelle cartone. Eravamo in una piccola stanza e ci sono dei giorni che non riuscivamo neanche a mangiare. Mi frustravano sempre e l'acqua che c'era c'era il sale in quest'acqua, non è naturale. Ma con l'aiuto di un signore che si chiama Abdallah mi ha aiutato ad uscire in prigione e questa persona non la dimenticherò mai per tutto il bene che ho ricevuto da lui. Quando sono arrivata in Libia avevo circa 13-14 anni e ho visto tante cose brutte, cioè là le persone sono cattive, cioè non tutti, però la maggior parte sono cattive e uccidevano persone, li picchiavano, cioè venivano le persone, i libiani, con le armi per minacciarti di stare zitto, non devi uscire. La devo uscire per forza come il foulard, senza il foulard non puoi uscire. I spent 6 months in Libya. 6 months was hell for me. Hell. I never wish for anybody to pass through Libya. Nobody in my life. So anybody that is in that place, I can remember the girls that I was with. I came with the same car. They were sold in Libya. Up to date, I don't know if they've crossed. I don't know what they are passing through. I know what they are passing through, but I don't know how much now. Life, I just wish that God will answer our prayers and give us a better life. Because we suffered a lot. Donc anga sera siran kama foye sera ko Libi okumate. Donc ne be se ka da ro mi ko lo be ni sinon Libi ko ni sirate ni ko ma fo nya mo be nyene mu bo yere fe ni wan to boro kana fa o to kaso sinon Libi te siraye ibe na ni wan to fa ni be fa ala la kan ni ndem sombo. Donc me se ka da ro mo lo boy ko zeru yanta nambla yoro do lo kwa ko nam wari sara no kasoranya wari sarade me ofanga wari sarade dogo kungela mbu bolo ute dumuni damo ubena buru dia madro abana ute foi damo tile kono buru di sinya kele ube ubanka wo chwala kambula olu feno anya in semeni ke ya pera anga mo wari bula wo yambula tuna antemena dongo an sere Libi capital yarala dondo la ambe bar la nyamande la ko ambe bar ke nyamande la ko na nyamam boy uyo mo goldo fa ha atikete ha ke karton ko na bulaki no wodo na ne yerne shirato sila la yere de ko ya no ambe bar la wo nyamangele sura chedu be kana bom blaun me bomu nchira ya sa ala yokona dia ka mam ko shi soro ko ambe bolla ka boy donc tile kele mfana anye ini semeni ke ambe bona Libi uti kele koso kele be sambo site faria bo ni bora daro bi fa donc tile fe dondo anye tile fula ne boto bare yorola uye kese ka gambu kese ba gatemene sanfela la kese ba gatami chuma be gatemeta tiare la o fana yene sira toro ne yerta donc fo ni besi fo nyuma besi du nga sogo no wodo sira la toro
wo fula de kɛra na ye ni bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne sila la ye yɛrɛ de parce que marifa bɛ on dirait téléphone ka kuma ka ca ko no. Io sono stato in Libia 3 mesi. La cosa più bella che ho avuto in Libia era quando mi hanno detto che domani andrai in Italia. È la cosa più bella che ho avuto e che ho sentito pure. Eravamo lì 2 giorni, stavamo aspettando la barca e quindi non mi hanno imbarcato, e quindi quando avevo sentito che dobbiamo andare sono sentito molto felice, e quindi questa notte mi hanno detto che dovevo andare. Alle 3 di notte mi hanno svegliato. I can't forget the place I crossed, because that place is an unforgettable place for me. They said they call the place Suprata. In Suprata, many things. A girl was shot in my presence. They shot a girl with a gun. The Arab man, because the girl was so scared, just like myself. I was scared, so scared, so scared, that I even thought that I was going to die. I said, I'm not going to enter the sea, because the sea was much. It was too big. So the son of my step uncle, he said, it's either you enter the sea or you also get killed, just like this girl. I said, Jesus Christ, what am I going to do? He was like, enter the boat. I said, this one is not boat. This one is just a balloon that they pump. This one is just air. What if the balloon bursts on top of the water? He said it's not going to burst. If it bursts, that is my fate. That I'm left with no choice than other to swim. If I can swim, I swim. If I can't swim, I just go. So I was like, God, am I going to die? What will happen to me? So when the Arab man, when he started shooting the gun, so with the fear, the anxiety, everything, I just jumped into the water and I entered the boat. Inside my boat, so many people died. Even the engine that they were using to sail the boat, the engine fell inside the sea. The wave was much. I thought I was going to die because I was under the boat, under it, and people were standing on top of me. I was like, God, am I going to die? Jesus Christ, what will happen to my life? What will happen to my siblings, my younger ones? So when we saw the rescue, God, I can't forget, they said the Spanish rescue, a white big ship. The Spanish rescue came and they said, that we are Spanish rescue. Oh God, I said, God, finally, God, at least we saw rescue. When I arrived in Italy, I spent 3 days in the ship. I arrived in Italy on the 22nd of March. I can't forget that day. 22nd of March, 2017. I arrived in Italy, Messina, Sicily. I was given treatment, From there, they took me to Bologna. In Bologna, when I got to Bologna, they gave us card to talk to our parents. The only person I could call was my father. I talked to my father. I told my father, look what happened to me.
devons profiter de cette occasion pour rendre hommage à mes camarades qui n'ont pas eu la chance d'arriver ici. Parce qu'à un moment donné, sur le chemin, arrivant en Libye, on a fait connaissance d'autres personnes. Et on a appris qu'ils ne sont pas arrivés ou ne sont arrivés. Beaucoup sont restés dans l'eau. Parce que les Zodiacs a eu des problèmes. Ce n'est pas facile. Donc, je voulais accorder 1 minute de silence pour eux. Mia madre si chiamava Sally. Fabbricava il sapone a casa. Ma lei ha fatto tutto per me. Mi ha proteggere con tutto il male. Mi ha proteggere come un tigre che protegge i suoi figli. E durante tutto questo viaggio io non ho mai avuto paura, per dire, sulla barca, il deserto, i libiani. Non ho mai avuto paura perché per me già ho perso le persone più importanti della mia vita. Cioè la morte è una, non è due. Quando il mio giorno arriverà, andrò. Per me non è che tutto questo, la morte è la scelta di Dio. Non è che avrò paura per dire morirò, no, non ho paura per dire che morirò. La felicità per me è stare con la mia famiglia, con i miei amici, perché sono persone nella mia vita. Bon, ce qui me manque de plus, parce que j'ai quitté ma famille maintenant, ça me fait au juste 1 an, 2 semaines que je n'ai plus vu ma mère, que je n'ai plus vu mes petites sœurs, mes camarades, mes amis. Et ça me manque de plus. Et je n'ai plus vu encore mon pays jusqu'où on est là. Donc beaucoup, ça me manque beaucoup. For me, I will teach them. All of us are the same. Only the difference is the color. So I will teach them to take everybody as one, because in my religion, my Bible said, love your neighbor as yourself. Even some say even more than the way you love yourself. So I'm going to teach them how to take their own people aside as themselves, even love them more than themselves. Because to do racist is not good. All of us are human beings. Because racism started existing when I was not even yet born. So I don't think the racism is going to stop. No, it's not possible. So for me, yes, they are still kids and their one is very good. You know why? Because they go to school with Italian children and they have friends. Probably, maybe they can still grow up with friends. And in Italy, when you have a friend, like if you are my friend, if I'm going with you in the street, nobody would resist me because you are there. When they insult me, you will defend me. You understand? So for theirs, I don't see much problem there because I see many Italian parents who doesn't have children, who have like black children in their home. And I see the way they treat them. They treat them very good. And I see the way they go out with other Italian children. They always stay good. So for me, for the kids, they are good. But it's for us, the grown-up people now. But for me, I don't have any problem with that. Every time I normally greet people in the street, they don't used to answer me. See somebody say, "Buongiorno," I go.
I don't have any problem with that. So far, the racists will not kill me. I'm okay. La diversità è la base su cui costruisce la vera uguaglianza. Quando perdiamo il diritto di essere diversi, perdiamo il privilegio di essere liberi. Non si può essere uguaglianza senza diversità. Amare significa accettare la diversità dell'altro e saperne fare il punto d'unione e forza. Non posso immaginare niente di più terrificante di una eternità piena di uomini che siamo tutti uguali. L'unica cosa che rende la vita sopportabile è la diversità delle creature sulla superficie del globo. Secondo me, per vincere il futuro, devi essere pronto a cambiarlo. Non devi essere paura a realizzare i tuoi sogni. Realizzare un sogno non è facile. Bisogna fidare gli altri, lavorare insieme agli altri. Dormendo sul letto con gli occhi chiusi, non cambierà il futuro. Il sogno è come un bambino. Immagina se nasce un bambino, lo lasci così, senza nessuno che si occupa di lui, quel bambino morirà. So, Mom, I just want you to know that me suffering in Europe today, me suffering in Italy today, is not because I want to make a better life for myself, no. I want to make a better life for you not to suffer when you're old, for you not to die with poverty. You will never die in poverty, because I know that we're poor, we don't have nothing. Oh, Mom, you will never die in poverty. I promise you that. With all my heart, I promise you that life must be good for you.